Belai khe hambai, electronic media, press media, joto phainai takhuk chwngno hamjakma rwgwi chwng tini press meet hwnwi ma khailaimani karon wngkha chwng nukha salnwi saltham swkango chini Maharaja, chini Maharajano jebabe hamya kok samani, bini tambo swnai domki somki rwmani, boni mungno hamya hwnwi samani, boni biruddhe chwng tini press meet khainani ma phaikha. Chwng nugo chini Maharajano chini Tiprasani hamkraini bagwi bo Greater Tipraland demand khaiwi tabok chini Tiprasano thansani bisingtwi yok sanani lamao twi phai tongo. A jagao chwng nukha kwbangma chini Tiprasa birodhi tongnairok tini borokni personal interest ni bagwi power position kwmajakna kiriwi tini borok Maharajano attack khainani chengkha. Jebabe attack khaikha chwng nugo, chini Maharaja jeswk chini dophani bagwi kaham khainai, samung khainai, rang chubanai, chukya rokno, omo hai khe khairwrwi borok teibo uanajak rwrwi, omo hai khe tini Maharajani against o borok allegation kha. Tini chwng nukha press ni bisingtwi, social media ni bisingtwi chwng nukha khoroksa netri kotorma boni Facebook post rogo swiyo je mafia gunda hwnwi Maharajano allegation khai. Chwng teibo nugo chini tei montri kwtal manai rok bo haino, borok bo haino Maharajani against o kok sanani chengkha. Chwng omono nwng sanani muchugo, chini joto Tiprasa lukurokno sanani muchugo, chini Maharaja chwngno phiyoknani bagwi phai tongmani jorao chwng thansa wngmani teibo kwrak khlaiwi thansa wngnani nangnai, omo se bubagrani nahormung tei uansukmung. Tini mafia gunda hwnwi sao. Tar mane boni ortho tamo ba mafia gunda hwnmani. Chwng chini odhikar manani bagwi choba khaithani o borok mafia wngjak kha hai se chini bubagrano. Borok montri tongo, power tongo, position no tongo. Tini nije sak sakno aswk power wngjak kha hinkhe Greater Tipraland sawi mano, hai khe borokni TTC sawi mano, hai khe borokni je ADC no teibo power tobonani bagwi borokni uansukmungno borok implement khai mano, phiyaba a jaga borok thangwi maya. Tini bubagra omono sawi je chwng Greater Tipraland naimani no nirok chajakya hinkhe, BJP chajakya hinkhe, Congress chajakya hinkhe, ba CPM chajakya hinkhe Tiprasani hamkraini bagwi nirok le twma tobonani muchung. A jaga question chwng khaithai tongo. Tini BJP ni kwbangma MLA montri tongnai rok, borok chini montri kwtal Rampodo hwndi, Patal Kanya hwndi, agi go back Bangladeshi hwnai, delete, detect, deport hwnai, tabok hinkhe siring siring wngwi thangkha. Supreme Court o NRC case khainai hwnwi je rang samani, public bai bo sanjak kha chwngno rang phirok rwdi hwnwi. Kaisa kaisa case khaimani 5 crore rang nangkho. A jorao chini Tiprasa tong kosong lukurokno borok twma sa, Patal Kanyani dol song twma sa ba. Nirok kwbwi kwbwi dophano hamjak kha hwnkha hinkhe kaisa kaisa case ni 5 crore rang nangkho. 5 crore karo mankha hinkhe chwng court o thangmango. Hai hwnwi kormochari khainai, puji khainai, gari chaloknai, nini kami amchaio tongnai rokno rang thumkha. Hani bagwi se tini BJP o thangmani yagulo bo nini je Tiprasa no phiyoknai hwnwi NRC case khaimani, CAA case khaimani, tini phirok rwdi hwnwi sanjago. Tini chwng nukha, bo Supreme Court o case khaimani bo withdraw khainai hwnkhe tabok BJP hamani yagulo hwnkhe nini sajakha BJP neta rok bai je nini Supreme Court o NRC case tongmani, CAA case tongmani no withdraw khaisidi hai hwnwi. Tini bono bo withdraw khainai. Tini je chini Maharaja no hinkhe mafia horago, a jaga hinkhe bo sarakliya. Tini bo compromise ma khaikha. Tini a jaga o chini montri kwtal manai Rampodo Jamatia, borom gwnang Rampodo Jamatia, bo bo haino kami amchaio thangwi tei Maharaja no hinkhe bo domki rwmao. Kok haya sai mano, buini samungno kasu mano, phiyaba bo Tiprasa hamkraini bagwi bo twma kok sama, kaisa kok samaya. Hingke haini bagwi se chwng chini bubagrano je voice record bai sikirinai, nini social media bai sikirinai, tei BJP ni leaders rok mafia gunda hwnai rokno chwng omo kok phiroknani bagwi chwng omo nangmani press meet ma khaio. Jate Tiprasa lukurok sai manatwi chini bubagrani uansukmungno chajakya wngkha hinkhe nirok Tiprasani hamkraini bagwi twma tobonai omono nirokbo clear khaidi. Jara tabuk chini Tiprasa BJP tongnai, Tiprasa Congress tongnai, Tiprasa CPM tongnai neta rokbo clear khaidi je chini Tiprasa no bomo lama se sangbidhanik adhikar toboi phaimanai omo nirok naitukdi. Sudu sudu Maharaja no allegation rwma bai wngya, attack khaima bai wngya, Maharaja no jaga jaga kasonai hwno. Kasowi pha tongdi, Rajbari o chowi tongnai, chowi pha tongdi. Nirokni aswk power tongkha hinkhe, phiyaba nirok Tiprasa no phiyoknani lama nirok phunukdi. Omo se chini naimung, chini Tipra Mothani naimung. Tini ang kok kwbang saya, nini press ni bisingtwi omono sana muchungo. Nirok jara press tongnai borokno bo swngdi je Tiprasa hamkraini bagwi bubagra Greater Tipraland sanwi tongo. Nirok le twma sa, chini press media rok bo kisa borokno swngkha hinkhe chanai. NRC nirok yakai de rwnai, na chalok khai tongnai de, court o withdraw de khainai, omo hai rokno bisoi no nirok bo kisa swngkha hinkhe belai khe chanai hwnwi ang uansukgo. Jotono hambai. Sir, miya MP Rebati Tripura press meet khaima jaga o kaisa kok samani je jodi bo khoroksa MP jonoprotinidhi kami kami thangwi nai luku hamkraini samung bwtang khainai kok chapnai akhonai. Abono se jodi kasuo hwnkha khe hamkraino kasui tongma kwlai. Je party ruling khai tongo, boni netarok thangwi kami o lukurok bai kwrwngnai, abono kasujago khe development no se kasuma kwlaio, Tipra Motha abono kasui tongo hwnwi allegation khaio. Chini Tipra Motha development no kunu dino kasuya, chwng development se nai. Tini chwng ADC o kwbangma chini Deputy CM tai chwng sai thangkha, chwng project rwjak kwbangma tongo, 10,000 crore ni sai above chwng project rwjak, state nini central o chwng submit khaijak. Phiyaba borok development naimani kwlaiya, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hwnwi sao. Phiyaba ADC amchaio tabokbo lamani bebosta hamya nirok nugwi mano. Jal Jeevan Mission bai borok joto kamio joto nogo twi rwnai hwnwi sao. Phiyaba chini kami amchaio thangwi naidi, kuno pho jaga no omo implement wngya. Hingkhe chwng development no kuno dino kasoya, chwng development ni bagwi se chini odhikar manani bagwi Greater Tipraland chwng sano. Phiya chini borom gwnang MP je kok samani allegation khaimani omo totally chini Tipra Mothano allegation khaimani si bastobikota kwrwi, kwbwi o kwrwi. Je chwng development no kaso hwnwi bo samani omo totally dala, totally faltu kok si. Je chwng naimani no borok romaya hwnwi si jonogonno bibranto khaio. Tini nukha borok 4 bosoro je agenda toboi phaimani kaisa implement khaima kha ba. Chwng BJP ni leader tei borom gwnang MP no swngnani muchungo. Nirokni je agenda toi phaijak, nogo nogo chakri, gore gore rojgar hin hwnmani, 50,000 bosoro chakri rwnai hwnmani, rega 340 taka mojuri rwnai hwnmani, omorok biyang thangbaikha, jonogon sinani muchungo. Hani bagwi si bo lamao swngjak khna je nirok je gosimani bwswk jora tabuk agok tongkha. Bono swngjakmano si bo development no kaso hwnwi hwnkha. Ebong bo development khaina thangtani bo kasujak. Abo bono no media rok bo swngwi bo je sao ang development, ang thangmaya khe development kwchani. Bo to kuno na kuno development tlangwi thangna bwle bo. Bo development khaina thangtani sabo kasukha bono. Tipra Motha to bono kasuya. What is that development? Bo ki BJP party ni kok saina thango na development ni kok sana thango? He should be very clear. He cannot blame like this. Jemon ang Ambassa rogo thangkha hwnkhe, Kumardon kami rogo thangkha hwnkhe, twi ni pipe ni check khai phaio, DM no phone khaio bwchaui, ZDU no tlangwi thango, phunugo, Rebati Tripura je bo hai khe kasujak phuru, bo officer bini logi thangkha, kuno engineer no tlang thangkha bo, ha? Ei somosto kok omo baseless, ar Tipra Mothani birudde kok sawi jonogonno kuk chari manya. Tiprasarok already sichai thangkha, BJP agami 5 maso jodi 5 bosorni samung tangkhai, tarpore jonogon hoitoba chinta khaiyano. Kintu thangnai je 4.5 bosor samung wngkha, Tiprasa khawalang takbo ahaino hai. So, I will request media people, Go and ask Rebati Tripura. Bo development khaiya thangtani kasujak bo. Sir, ang question kaisa hingke miya chwng kaisa kok thumnani kuthumungo nukha borok bono je patal kwina bubagra, jekono Tiprasa ni bisingo khakna nai tong hinai. Norok je amtwi je Tipra Motha songchano abo soi je Tiprasa khaknani bagwi de khlai na Tiprasa mwthangnani bagwi ta norok je khlai tong. Thansa kokni ortho tamba? Thansa means unity. Hingke je borokni je dolni slogan se thansa, abo to swkakna nai. Ar je borok tini allegation tikhlaio, bini itihas tongo, bo jokhon kubuni bodol khaiphuru, bo bosongno tamo saka, sabono tamo khaika, Tripurani borok kaham siwai. Thansa kokni ortho jodi swkakmani hingkai, abo swkakmani. Ar thansano, thansani meaning jodi unity, kwthalainani, bakjak tingwi jotono thansa tongnani hingkai, Tipra Motha ebong Bubagrani uansukmung swkakmani ya, unity se hai. Ebong o thansani concept bai tini ADC dokhol wngkha. Thansani kok baino kintu tini Greater Tipraland ni choba hor chwngwi chwngwi tongo hai. So you go and ask them.